Byddwn ni'n edrych ar rai o elfennau Pwyslais a goslef yn y fideo hwn. Rydyn ni wedi arfer a sôn am bwyslais mewn geiriau wrth ddysgu nganu ddysgwyr. Mae'r sillaf fwy o pwysleisio mewn glas yn y geiriau hyn, enghraifft. Rhyfedd, ffenestri, Cymraeg, ambiwlans. Byddwch chi'n gyfarwydd â sôn wrth y dysgwyr fod angen pwysleisio'r goben mewn gair, sef y sillaf olaf ond un, ac mae'n hawdd dangos hyn drwy ehangu geiriau gydag oddodiaid, fel darllen, darlleniad, darlleniadau ac ati. Mae modd cael hwyl gyda rhain yn y dosbarth ac mae syniadau i chi yn y nodiadau. Bod rheol pwyslais ar y goben yn un syml, rydyn ni gyd wedi clywed cam bwysleisio gan ddysgwyr a sut mae'n gallu llesteirio cyfathrebu ar adegau. Pethau fel adeilad yn lle adeilad, cymylog yn lle cymylog, tramor yn lle tramor, 20 yn lle 20, anabl yn lle anabl, ac anifail anwes yn lle anifail anwes. Mae pwysleisio'r silliau cywir hefyd yn gymorth i'r gramadeg a'r sillafu. Pwyslais sy'n gyfrifol am yr aich yn arhosodd, a diffyg yr aich yn aros. A'r rheswm mae brenin heb aich, ond bod aich yn brenhines. Cam nesaf i ddysgwyr sy'n gallu pwysleisio'r goben yw dysgu am yr eithriadau. Mae sawl gair yn Gymraeg lle mae'r pwyslais ar y sillaf olaf. Ac yn aml iawn, bydd cliw yn y gair i'w helpu nhw i weld hyn. Megis y cysylltnod yn mamgu, yr acenion diacritig yn gwahân a casau, yr aich yn prynhawn, tarddiad enw nifer o drefi Cymru fel Pontypridd ac Abersoch, natur gyfansawdd geiriau fel ymlaen ac ymhen, a'r deuseiniad yn cyffroes neu swyddfeydd. Byddai wastad yn tynnu sylw at unrhyw beth fel hyn sy'n codi yng ngeirfa rhywuned yn y cwrs. Pwynt llai pwysig yw'r ychydig eithriadau sy'n rhoi'r pwyslais ar y rhagoben, gan nad oes llawer o rhain yn Gymraeg. Dyn ni ddim yn hoff o'r pwyslais ar y rhagoben mewn geiriau brodorol, felly maen nhw'n newid yn aml mewn cyweiriau llai ffurfiol. Felly llanastr, ffenestr, anadl i llanast, ffenest, anal. Geiriau benthyg yw llawer, ambiwlans, comedi, testament, felly dylai dysgwyr allu adnabod y rhain. Ond weithiau, maen nhw'n methu adnabod i ffurfiau treigledig. Clywyd am sawl noson gomedi mewn arholiad sylfaen gwpl o flynyddoedd nôl. A beth yw'r gwahaniaeth rhwng seleri a seleri, tybed? I ni weithiau yn anghofio am oslef pan fyddwn ni'n sôn am ynganu, sef sut mae traw neu dôn y llais yn codi a disgyn. Mae'n ymarfer syml a da os ewch chi drwy bethau fel sut mae'r llais yn swnio mewn gosodiad yn Gymraeg. Fel, mae Sian yn gweithio, est ti ar wyliau. Gallwch chi glywed yr oslef yn disgyn ar y diwedd. Sy'n wahanol i sut mae'n codi mewn cwestiynau fel, ydy Sian yn gweithio? Est ti ar wyliau? Ond wedyn, mewn cwestiwn sy'n cynnwys gair holiadol ar y dechrau, fel beth, pwy, pryd, mae'r oslef yn disgyn eto. Pryd mae Sian yn gweithio? Ble est ti ar dy wyliau? Nid dim ond silliau mewn geiriau sy'n gallu cael eu pwysleisio, ond geiriau mewn brawddegau hefyd. Felly, i ymestyn y peth, gallwch chi gymharu'r gwahaniaethau rhwng pwyslais a goslef mewn brawddegau Cymraeg a Saesneg. Mae'r patrwm goslef dwi eisiau coffi ac I want coffee yn debyg, ond nid pan fyddwch chi'n blaenu'r coffi yn Gymraeg. Coffi dwi eisiau, I want coffee. Coffi dwi eisiau, I want coffee. Enghraifft arall sy'n anghywir ar wefusau dysgwyr yn aml yw'r ffaith nad oes modd pwysleisio banadolion meddiannol yn Gymraeg fel sy'n digwydd yn Saesneg. Felly mae gyda chi'r un oslef yn my father a fy nhad i, a'r un peth eto yn
My father, fy nhad i. Ond nid mewn my father, sef fy nhad i. Fe ddwydai nhw eto i chi gael clywed y gwahaniaeth yn yr un olaf. My father, fy nhad i. My father, fy nhad i. My father, fy nhad i. Fe gewch chi syniadau am weithgareddau ymarfer brawddegau eraill yn y nodiadau, ac mae ymarfer hyn wedi bod yn ddatgeliad i rai o fy nysgwyr i, rhaid dweud.